one's property or karma and karma result, which is the basic thing, then you will not be able to perform dana and sila respectfully, carefully, and in a genuine way. And you will not be able to abstain from dukkha. If you practice moral deeds, sucharitas, then you are bound to be pure and free from impurities. You will be blameless, and your behaviors will be affable. Thus, if you do it respectfully, carefully, meticulously, with good appreciation and appreciating what you are doing, if you are, that will amount to apamada, heedfulness, and the reverse is pamada. In this way, there will be two different paths. Dana kudu ne tila kudu ye pamada apamadaဖြစ်ပုံတော့အခြေချက်ပြီးတော့မပြောလို့တော့ပါဘူး။ဘာဝနာကုသိုလ်ပေါ်မှာအထူးသဖြင့်အခုလိုလက်တွေ့ရှင်းသုံးရတဲ့လိစ္ဆာဘာဝနာကုသိုလ်ပေါ်မှာပမာဒအပမာဒဖြစ်ပုံပဲစာရင်းနဲ့လက်တွေ့နှစ်ခုပေါင်းစပ်ပြီးတော့ရှင်းပြပါတော့မယ်။ So we shall not elaborate on the pamada, apamada, about dana kusala, sila kusala. Instead, we shall discuss from now on this bhavana kusala, especially the practice of Satipatthana bhavana in two aspects, pamada and apamada, both from theoretical and practical aspects. Satipatthana bhavana ha These are choose what we Yanu Tabu Tare Pokuri Fu Wamya Yamavoni Kurega Chitimia Tubatisa Tiali, Chigansa, Season Tidoya Tihu Pola or Madihu Joker Madilo, Dimara Sierra, Timaule, Lulu Joker. Matimu, Dimahu, Siquem Yaro, Timu Yola, a layout of Mount Joker. Matilu, Tuera Tameta, Matilu, or Tuera Tameta. Titi Dwabi, Solusi, Tuehu, Tahu, Tamehu body. Talever Kindat. Mati, Tuanine, Tia, Eddie Tuehu, Tiatwasson. Ira Tuamu, Yamuha, Tihu, Matihu, what he Ira Gorega to get see the Wadiago. Sinaga Siasa with the Soviet was Shulu. Look at this at his Diari body. She answered with a season, Pita on Tibavi, Solusi. Didai, Matihu, Piao. Matihu, Chiquemaya. Tidai, Tayatama Futanale, and looking at the Chikomia. Seven I choose you. Since I look in, did a lot with an etanaha. Say, my lady body. A little peta vida paper. Chiquema pira over to peta at all. I know with an etana peta yefa. Kio so many things about that. တတိထက်ဆုံးလည်းဖြစ်တယ်အကျိုးပြီးအတန်ဆုံးလည်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒါလိုနားလည်ထားရပါတယ်ဒီအကျိုးတွေလည်းရှိနေပါသေးတယ်တိပ္ပံတို့မှာဟောတာကသောတာမောဟစာရှိတဲ့စိတ်ကြီးကြီးကိဝိသိစိတ်လောဘစာရှိတဲ့ညဉ့်ညမ်းမှုတွေပေါ့ဒီသတ်ဆင်ခြင်းဆိုတာပါကိလေသာညစ်ကြေးတွေနဲ့ဒုက္ခရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအဖို့ပေါ့လေအဲ့ဒီအညစ်အကြေးတွေကိဝိသိရဖို့ရအတွက်အာမဂံကျေရဲနဲ့ပေါ့သိကြဖို့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတာကျိုး9မျိုးတော့နည်းတဲ့ကျိုးတွေပေါ့တကယ်လိုအပ်တဲ့ကျိုးတွေပဲ
အကျိုးသွားတွေတိထားတော့ယူသေးတွေလှုပ်တဲ့ပိုင်ကြီးရောက်တာပဲအကျိုးသွားတွေတေချာမပြီးဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ပောဝဆက်ကလှုပ်တာပဲတော့အဲ့ဒါကိုပဲကုသလနာဓမ္မနာဘာဝနာယအတ္တိစကရိယတာထက်တန်းစားကုသိုလ်တရားတွေပွားစီရမှာအပြစ်ကင်းပြီးတော့အဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာပယ်တာရေးမှာအထီးရောက်ဆုံးတတ္တိအထက်ဆုံးအကျိုးပေးဆုံးဖြစ်တဲ့ကုသိုလ်တရားတွေပွားစီရမှာအတ္တကိစ္စကရိယတာမယုံသိပြုခြင်းဒီပမာတော့ပို့ဆောင်မှုပဲတဲ့လေ့ဟင်းမှုပဲလို့ဆိုရတယ်ကုသိုလ်တရားပွားဖို့ကလေးစွာကောင်းစွာမပြုလျင်မပြုလို့ရှိရင်မပြုတော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဘာလုပ်နေလဲဆိုတော့သွားလာလှုပ်ရှားပြီးတော့ငေးကြည့်ငေးမောနဲ့ဗောလေဒီလိုပဲကပ်ပေါ်ပေါ်ပဲခရောရောပါပဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်မှာတော့ပမာဒပြည့်ကွက်မှုဝင်သွားပါပြီအပမဒတရားကတော့ကုသိုလ်တရားပွားဖို့ကလေးစားကောင်းစွာပြုနေလေလေးလေးစားစားပြုရလေးလေးစားစားဆိုတာကမျက်စိရရှိပဲလို့တောင်းကြည့်ရကြည့်မကြည့်ရဘူးမျက်စိမရှိလို့သဘောထားနားရှိပဲလို့အသာလေးစိုက်အဲကိုယ်အလုပ်ဖြစ်ပြီးတော့နားထောင်ရတာပေါ့ကိုကဘုသူဒ္ဓရှိပဲလို့ကိုယ်ဘုသူဒ္ဓဒီအသုံးချရတာပေါ့ဒီခိုက်တာမှာဆရာပြောတဲ့အတိုင်းလုပ်နိုင်မှာထိုင်တာကိုယ်စားလှူရှားပါလေလူမာကြီးလူသားကြီးလူပြုပြီးတော့ပြုံးနေတဲ့တိုင်ပြုံးနေကိုပြုံးနေစသည်ပေါ့လေတွတ်တွတ်လက်လက်ကြီးလုံနေလို့ဖြစ်တာပေါ့မခံတာတဲ့ဒုက္ခဝေဒနာတွေကိုယ်ထဲမှာကျုံလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်ချင်ဆိုလည်းမထားရဘူးဒုက္ခကိုလည်းမကြောက်ရဘူးကိုယ်နာမှလည်းမကြောက်ရဘူးအသက်တည်မှလည်းမကြောက်ရဘူးမိမိကိုယ်ကိုလူတွေလိုတော့ထားပြီးတော့တခါတည်းကိုစိတ်ခံရတာတတ်တည်ရှိနေလို့ရှိတယ်အဲ့ဒါလို့မဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အမှန်တန်ဖိုးရှိတဲ့လက်တွေ့တိစ္ဆာဘာဝနာကုသိုလ်တရားမှာပြက်ကွက်လေးဟင်းတဲ့သဘောတွေအယုဒ္ဓတွေမလုပ်တဲ့သဘောတွေဖြစ်သွားပြီတော့ယုဒ္ဓတွေလေးလေးစားစားပြုလုပ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်သွားလာလှုပ်ရှားမှုတွေမှာလေတတိတစီရှိနေပြီဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းလေးမှမလွတ်စီရဘူးဆိုတဲ့အနေနဲ့ပေါ့လေတတိအလေးထားပြီးတော့စိတ်ကနေမလားအထုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာမပြက်ကွက်တဲ့အပ္ပမာဒဖြစ်တာပဲပြက်ကွက်မှုပမာဒမပြက်ကွက်မှုအပ္ပမာဒအဲ့ဒီကျမ်းဂန်များမှာပြထားပါတယ်ကျမ်းဂန်မှာပြတဲ့အတိုင်းပေါ့လေကြာပြက်ကွက်တာကဒီလိုဟာမျိုးမပြက်ကွက်တာဒါမျိုးဆိုတော့ဒီရလည်းပြီးတော့ပြက်ကွက်တဲ့မယုံသေးပြုတဲ့အရာကိုရှောင်ရှားပြီးတော့ယုံသေးပြုတဲ့အလုပ်ကိုပြုလုပ်ခြင်းအားဖြင့်ကိုယ်ဘဝအစဉ်တန်းမြင့်တယ်လို့လိုပါတယ် For those who understands and appreciates the benefits of Satipatthana Bhavana, they will practice mindfulness of every arising. In this case we call it dukkha satya, the truth of suffering. Everything which arises in the body are dukkha satya, and whatever arises in the body will be noted without fail. Then there will be knowledge. When there is knowledge, there will be no ignorance. No simple ignorance, no simple unknowing, no wrongful knowing. And these two avijja, ignorance, two kinds of ignorance will not have a chance to arise in your stream of consciousness. There will be no simple unknowing, no wrong knowing. Just like when there is light, darkness goes. If one does not know, then there will be attachment. Unknowing, one becomes attached. Knowing, one becomes detached. That is the same.
If one does not know, that means if one does not cultivate knowledge, there will be only attachment. And if one cultivates knowledge, the attachment will be gone, one will become detached. So this attachment, detachment depend upon knowing and unknowing. If we note whatever arises in the body with energy and precision, meticulously, continuously, whatever arises, which are known as dukkha satya, from the basics, cultivate inside knowledge from the basics, progressing through the inside knowledge. Every time you cultivate knowledge, the ignorance will be gone. The unknowing, simple unknowing and knowing in a wrong way will be gone. They will be gone by not being given a chance to arise in your stream of consciousness. Every time one knows, every time one cultivates knowledge, this attachment tanha also will not have a chance to arise in your stream of consciousness. This is the benefit. As you cultivate inside knowledge, as you progress in your inside knowledge, then avijja and tanha, these two unwholesome mental states, ignorance and craving, will be gone, will be abandoned. Or at least in this case on a part-time basis, that is during the practice, by not being given a chance to arise in the stream of consciousness. So Satipatthana is said to be most effective. It brings the maximum result in eradicating these avijja and tanha. So one should understand that and practice seriously, meticulously, so that one will be able to overcome craving, anger and ill will and delusion, raga, dosa, moha, as is given in the benefits of the great discourse on the mindfulness, practice of mindfulness. Overcoming raga, dosa, moha, craving, anger and delusion, and overcoming impurities such as lobha, greed, overcoming physical pain, mental distress. All these things have been assured by the 7 benefits of a discourse on mindfulness. It is quite significant. It is no trifle matter. If one understands this, one is bound to practice respectfully and carefully. If one does not understand, or if one does not believe in it, then one is bound to practice lightly, in a marginal way. So if one does not this practice, a high level discipline, is the most effective in eradicating avijja and tanha. If one practices respectfully, that will be apamada, and if one does not practice respectfully, meticulously, lightly, in a marginal way, then one will be pamada, heedless. So what will such a person do, such a yogi do? He or she will go about in a relaxed manner, relaxed attitude with pamada. As for apamada, one is very serious and respectful in the practice of this kusala. When we are practicing in a heedful way, apamara, even if you see things,
you must pretend not to see them. You must pretend that you are blind, you have no eyes to see. Even if you hear sounds or noise, you must pretend as though you have no ears to hear, or you must pretend that you are not hearing anything. And even if you have general knowledge, before you came here, you must have read something or heard something. If you have general knowledge, you must pretend that you are dumb and not use your general knowledge. Instead, you should follow the teacher's guidance meticulously. And when you're moving about in all these 4 postures, instead of moving it quickly like a strong person, you should pretend to be a sick person, move slowly like a sick person. And when you experience unbearable, excruciating sensations, you must not note to let it go away, to let it disappear. You must practice it at the risk of one's body and life. You should not be afraid of physical pain. You should be heroic. You should not be afraid of affecting your life even. And you must even pretend that you are a dead person. You are not feeling anything. Such is the kind of perseverance and courage that you should possess. Otherwise, you will be failing and neglecting in the practice of the high level discipline of the way of mindfulness. If you're not doing respectfully and carefully. Once you practice respectfully and carefully and meticulously, then practicing the activating mindfulness in a meticulous way, not to miss even a small object, even a single object, then every second of the practice of the time, then you are said to be heedful, apamada. That is how it has been given in the text, and such is the meaning of pamada and apamada as it applies to the practice of bhavana. So understanding this, one should not practice heedlessly, but one should practice heedfully. Then only one will be able to uplift one's life. ဒီတော့နောက်တစ်ခုအနုဇပမာဒဖြစ်ပုံကတော့ကုသလနာဓမ္မနာအတ္တတိစ္ဆကရိယတာပမာတော့တဲ့အခုလိုအပြည့်ကင်းတဲ့ညီကြီးကင်းဝေးစင်ကြတဲ့အထက်တန်းစားကုသိုလ်တရားတွေပွားစီရင်မှာအတ္တတိစ္ဆကရိယာဆိုတာမဆက်မဆက်ပြုလုပ်တာပါတမန်နဲ့တမန်မဆက်တာပါရှေ့မှနဲ့နောက်မှမဆက်တာရှေ့သမာဓိနဲ့နောက်သမာဓိမဆက်တာပါကြားများနေတော့အပြတ်ကြီးများနေတော့မတ်တခါလေးမှန်းလိုက်လက်တခါလေးလှလိုက်ဆိုတာပါလိမ့်မယ်ဆရာမျိုးပေါ့စာထဲမှာဆိုရတာကြားပြတ်ဖြစ်နေတာလည်းလို့ဆိုပါတယ်အဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်လက်တဲ့အခါမှာတတိလွတ်တော့တတိကမထားတော့အနုဇပမာဒဖြစ်တာပဲသူစိတ်တရားကျွလွန်လာလည်းမဟုတ်ဘူးကာမဂုဏ်အာယုံမှာစိတ်လူကြလွတ်ထားတာလည်းမဟုတ်ဘူးကုသိုလ်ထေတ္တဇကုသိုလ်တရားတွေပွားရနေပြီးတော့တတိကလွတ်သွားတာကအဲ့ဒီအနုဇပမာဒလေးလည်းဖြစ်တတ်ပါတယ်နော်တွာလာမပြတ်မပွားတော့မပြတ်ပါမယမနာမပြတ်ပွားရပါတော့ဒီတော့အနတ္ထိတကရိယတပမာတော့နတ္ထိတကရိယတပမာတော့ဆိုတာကယနာပြီးတော့လို့အားရခါလဲအားလဲနားရခါလဲနားလဲတွေးတဲ့ခါလဲတွေးလိုက်ပေါ့ငေးတဲ့ခါလဲငေးလိုက်ဆိုတာပေါ့အဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါတရားအမှယနာတဲ့သဘောလေးကိုဖြစ်ပါတယ်မယမနာရတော့မှာကိုက
ယောဂီရက်နေပြီမလို့ကိလေသာမရဘူးကိလေသာသွားနေတာသူကတော့မရမနှလုပ်နိုင်ပါမပြတ်လဲပွားနေမှာမှရှားကိလေသာမရမနှလဲလုပ်နိုင်မှာမှကိလေသာကသူကရက်သွားတာသူကတရားရက်နေလို့ကိလေသာလာပြီဖြစ်နေတာအမြင့်ကြီးတွေကဝင်လာပြီအဲ့ဒါလို့မပြတ်ပွားများရမယ်ပြီးတော့မရမနှပွားများရမယ်အလုပ်ဟာဒါယောဂီမှာတာဝန်ရှိပါတယ်ဒီလုံးလို့ခြင်းလို့လာကြရတာဒီလုံးလို့ခြင်းလာတော့ဒီမှာတာဝန်ရှိတယ်အဲ့ဒီတာဝန်မပြည့်ွက်ရအောင်တတိထားတာတတိမထားနိုင်လို့ရှိရင်တော့ကိုယ်တာဝန်ပြည့်ွက်တာပဲပမာဒဖြစ်တာပဲကုသလနာဓမ္မနာတတ္တစကရိယတာအဋ္ဌိတကရိယတာအပမရောအခုလိုတေတ္တသာကုသိုလ်တရားပွားစည်းရမှာယူတည်လေးစိတ်စိတ်ဆက်ဆက်တမတ်နဲ့တမတ်ဆက်တော့နိဒန္တရဆိုအန္တရကြားမရှိအောင်ကြားမရှိဘူးနဲ့တမတ်နဲ့တမတ်ဆက်တော့ယန္နာငေးငယ်ပြီးတော့လည်းမနေရဘူးတခါတည်းဒါလည်းဆက်တခါတည်းသွားမှာမှလည်းအဲ့ဒီလိုဆိုလို့ရှိရင်တော့အပမဒဖြစ်တာပဲလို့ဆိုရတယ်တော့ဒီတော့ပမာဒလမ်းစီအပမဒလမ်းစီဒါဒီတီနာလည်းပြီးတော့ပေါ့လေမဆက်မဆက်ယန္နာပြည်ခြင်းဟာဒါပမာဒလမ်းစီပြီးတော့ဆက်စအောင်မယမနာပြည်ခြင်းအပမဒလမ်းစီအပမဒလမ်းစီလိုက်မှတရားရဲ့အကျိုးရလဒ်တွေကိုမှဖြစ်ထွန်းလာတယ် That's another aspect of the refined form of pamada, heedlessness. When one is practicing this blameless, high-level discipline or way of mindfulness, one should be able to practice continuously without gap, so that the preceding mindfulness is continuous with succeeding, and the preceding concentration samadhi is continuous with succeeding samadhi, so that there's no gap. Instead of just doing like sometimes you're noting, and sometimes you're not, and other times you're not noting, and there are leaving gaps in the practice. Then when there are gaps, then you'll be missing this mindfulness. That amounts to refined form or the minor form of heedlessness, pamada. Although it is not committing totally does immoral deeds, nor leaving the mind uncontrolled in respect of sensual pleasures, but you are not practicing continuously in respect of the high level discipline or the way of mindfulness. Missing your mindfulness, sati, such is refined form of pamada, heedlessness. You should practice continuously without stopping, without resting. If you are doing, sometimes you are lying idle, and sometimes you are thinking, gazing, or being spaced out, stopping, and so on. Then, even if the body is stopping, kilesas are not stopping. They are continuing. They are rising all the time. So, if you stop, kilesas will carry on, will go on invading you. So you have to note continuously, so as not to allow kilesas from invading you, so as not to allow the impurities to come to you. Otherwise they will all attack you and invade you. So as not to happen that, yogi should do it continuously. Otherwise one will be failing in one's duty. One will be said to be negligent or heedless. So if one is failing in one's duty, this will be pamada, heedlessness. And in the practice of the high level discipline or the way of mindfulness, if you do it respectfully and carefully, meticulously,
in a way expressed as nirantara, that is without any gap, continuously, without stopping, continuously. Then you are said to be heedful, apamara. Knowing these two kinds of pamara and apamara, what is pamara and what is apamara, what is heedfulness and what is heedlessness. If one practices like stop and go, and discontinuously, then one will be pamara, heedless. And if one practices continuously without gap, then one is said to be heedful, apamara, by which you are bound to realize the benefits of the practice. မရှုလျင်ကိလေဝင်ရှုလျင်ကိလေရှင်ဆိုတာကိုသိုးစကားရှိပါတယ်မရှုလျင်ဆိုတာကယူတည်တည်စိစိဆက်ဆက်မရမနာမရှုလို့ရှိရင်ဒီလိုဆိုလို့ရှုတာကတော့ကယူတည်တည်စိစိဆက်ဆက်မရမနာရှုတာပေါ့လုံးဝအိပ်ကျော်ကြီးဆန္ဒထားပြီးတော့ကျန်တဲ့အချိန်လေးပါအဲ့ဒီဆိုလို့ရှိရင်ကိလေသာမဝင်ဘူးတဲ့ဒီရှုလျင်ကိလေဝင်ဆိုတဲ့ဟာပုံစံလေးပြပြရစီဆိုကြပါစို့အခုပင်တိုင်းပေါင်းပင်မှုမှတ်အခြားအာယုန်တူမပေါ်ရင်အဲ့ဒီအာယုန်လွတ်မသွားပါစေနဲ့မရှုမှတ်မိပဲနဲ့တတိမထားမိပဲနဲ့လက်ကားသားမဖောင်းစီမပိန်ပါစေနဲ့ဖောင်းတိုင်းပိန်တိုင်းမိမိရမှတ်ကြည့်ပါဆိုတာပေါ့လေမှတ်ကြားထားတဲ့အတိုင်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အနည်းဆုံးဓမ္မကိလေသာတွေဖြစ်သွားတာကတော့မရှိတော့မသိဘူးလေတိတိမရှိမိတဲ့အာဟုပေါ်မှာစိတ်ဟာတွေ့ဝေသွားတာပဲမှုံမှောမှဖြစ်သွားတာမပြတ်မသားဖြစ်သွားတာပဲဘာဖြစ်မှမသိရနဲ့မပြတ်မသားဖြစ်သွားတာအဲ့လိုမပြတ်မသားဖြစ်သွားတာဒါပါဠိလိုမောဟလို့ခေါ်ပါတယ်မသိမှုလို့လည်းခေါ်ပါတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒါလိုမယုံမသိပြုပြီးတာမစိမစပြုပြီးတာယန္တယနာပြုပြီးတဲ့ပုံမှာကိုကမယုံမုန်းတဲ့သဘောပြတယ်အဲ့ဒါတွေကိလေသာတွေဝင်လာအငြိကြီးတွေဝင်လာမှာပေါ့လေမကြောက်တဲ့သဘောသတိပဋ္ဌာန်ရဲ့အကျိုးရလဒ်တွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကိုညံ့နုံထားရမယ်သာပေါ့လေအဲ့ဒါတွေညံ့နုံအောင်မှမကြည့်ပဲနဲ့ယူတည်မပြူဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အောက်သူတရားတွေဝင်လာတာမကြောက်တဲ့သဘောနဲ့မချက်တဲ့သဘောနဲ့မကြောက်တဲ့သဘောဖြစ်သွားတယ်မချက်တာမမုန်းကြည့်တာအာဟိရိကခေါ်တယ်ချုပ်ပြောလို့ရှိရင်အမှတ်လွတ်သွားတာမချက်တာပါလေအမှတ်လွတ်သွားတာမကြောက်တာအမှတ်တွေလွတ်ပြီးတော့ညဉ့်ညမ်းမှုတွေပေါ့လေကိလေသာတွေဝင်လာတာမချက်တာမကြောက်တာဟာပေါ့အဲ့ဒါအဟိရိကလွတ်တတ်ပါခေါ်ရတာတော့လွတ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှုခွင်းအာရုံကစိတ်ဟာမကတ်တော့ဘူး။ကွာဟသွားပြီ။တခြားတစ်ပါးလည်းလွင့်ဆက်သွားပြီ။စိတ်ကူးကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်တော့တခြားတစ်ပါးလွင့်ဆက်သွားပြီ။အဲ့ဒါကိုဥဒ္ဒကြခေါ်တယ်။တခြားလွင့်ထက်တော့ဝိခိပခေါ်တယ်။ဥဒ္ဒကြဝိခိပဖြစ်သွားတာ။အ ਨੇ ဆုံးအဲ့ဒီမောဟအာရိကနောတ္တပဥဒ္ဒကြမပြတ်သားဘူးမရှက်ဘူးမကြောက်ဘူးနဲ့ပြတ်လွယ်ဘူးတနည်းအာယုံမှာစိတ်မကပ်ဘူးအဲ့ဒါကြီးအ ਨੇ ဆုံးဖြစ်သွားပါလေအဲ့ဒါမရှုလို့ကိလေဝင်ဆိုတာပါလေအဲ့ဒါပါရှုလို့ရှိရင်စိတ်သားကတရားဆိုင်ပြီးတော့ရှုတော့တတိကလေးဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်စဉ်ကိလေသာဝင်ရအောင်သူကကာကွယ်ထားလိုက်ပြီအာရခတ်ဆောက်ရှောက်ထားလိုက်ကိလေသာတွေတားထားလိုက်ပြီအာဝရဏဆိုတာကိုတားထားအခါဝရဏအာဝရဏဆိုတာဟန်တားထားလိုက်တားထားလိုက်စီးထားလိုက်ဂုတ်တိလုံခြုံသွားပြီသူတို့မဝင်ဘူးဆိုတော့လုံခြုံဖြစ်သွားတော့ပါ
အဲ့ဒီကြိုက်တာမှာသူတို့နောက်ချက်ကင်းသွားပြီဝိမု ക്തി လည်းဖြစ်သွားတယ်နောက်ချက်ရဲ့မငြိမ်ဘူးပေါ့နောက်ချက်ကင်းသွားတယ်ကငြိမ်သွားတယ်စံတိလည်းဖြစ်သွားတယ်တော့လက်ကြီးအကျိုးတွေရသွားတာတော့ရှုလျင်ကိလေစဉ်ဆိုတာကိလေစဉ်ုံနဲ့မဟုတ်ဘူးတတိတွေလည်းဖြစ်လာတဲ့ကိလေသာကိုစောက်ရှောက်ကာကွယ်စောက်ရှောက်ဟန္တာပိတ်ဆို့လုံခြုံနဲ့စွန့်ရည်ဖြစ်လာပြီးတော့ပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကလုံးရောက်ပြီးတော့တခဏပေါ့လေ peace ငြိမ်းချမ်းလေးရသွားတာနောက်စိတ်ကြသွားတဲ့ခါကျတော့ပြတ်လို့မရှိတာသိသွားတော့အောင်ထဲမှာစိတ်နဲ့တဲ့သွားတာသမသင်္ကပ္ပဖြစ်သွားတာတော့သိသွားတော့စိတ်ကလေးရှင်းသွားတာပါလေသမောဟလည်းမဝင်နေတော့ပြီးတော့အမှတ်လွတ်တာကိုမချက်တာမကြောက်တာအဟိရိကလည်းဖြစ်နေတော့စိုက်ကြသွားတယ်ဆိုတော့ဥဒိစ္စလည်းဖြစ်နေတော့ရှုလျင်ကိလေသာဆိုတာလည်းငယ်အကျိုးလေးတွေရသွားတာပဲအဲ့ဒါကုသိုလ်ပဲတာမန်ကုသိုလ်မဟုတ်ဘူးအဲ့ကုသိုလ်ဆိုအပြည့်ကင်းတာပဲတော့အဲ့လိုကုသိုလ်စိတ်ကလေးတွေဆက်ပွားရေးမှာပေါ့လေယူတည်တည်ပြုရတယ်လို့စိတ်ဆက်လည်းပြုရတယ်မယမနာပြုရတယ်မယမနာပြုလို့ရှိရင်ဒါပို့တဲ့သဘောကျင်းပြီးတော့ဒီကိုယ်တရားခြေပြောတော့အပ္ပမဒတွေဖြစ်နေတာပါပဲ There is this vipassana maxim, being not noting without mindfulness, kilesas will enter, kilesas will invade you, or kilesas will invade you if you are not mindful. Whereas kilesas, you will be free of kilesas if you are mindful. That is the maxim. That is, to give you a moral, let us say you are watching the abdomen and noting rising and falling. Suppose there are no other objects at that time and rising and falling is your main primary object. You are noting not to miss it. Now if you are not activating mindfulness, instead you are just spaced out on thinking other things, missing the objects. Every time you are not noting as it rises, you are not noting as it falls, then you will be missing. This is pamara. Every time there is rising and falling, you have to be mindful. If you are not able to do it, that is, note rising and falling every time it rises and falls, kilesas are bound to enter your stream of consciousness. That is what is meant by being and not being mindful. Kilesas invade you. Kilesas attack you. Then what will happen? Not only that you will not you allow kilesas to enter, but your mind will be deluded, not clear cut, and not knowing the truth, not knowing properly. That amounts to moha, delusion, or avijja, ignorance. If that amounts to not practicing respectfully and carefully and meticulously, not practicing continuously, but instead practicing stop and go method. You are not detesting loss of mindfulness. You are not fearing loss of mindfulness. You are not detesting the kilesas entering your stream of consciousness. You are not detesting, you are not fearing the entry of kilesas in your stream of consciousness. You are not appreciating the benefits of Satipatthana practice by allowing akusala
to overwhelm you. Then you will be lacking these two wholesome mental states, hiri and ottappa, moral shame, moral fear. Instead, there will be moral shamelessness, moral fearlessness, ahirika and ottappa, which is the reverse of hiri and ottappa. You are not shame. You don't feel ashamed of losing your mindfulness, sati. You are not fearing. You are not afraid of losing your mindfulness, sati, so that kilesas enter your stream of consciousness. If you are not mindful in this way, if you are not meticulous in your practice, then your noting mind, your mind will be removed from the object of attention. Instead, it will be thrown away, cast away, especially for those who are very imaginative. For imaginative type of yogis who are prone to fantasies, then he or she will be overcome by uddhacca, restlessness, and vikrepa will be thrown away. The mind will be cast away. It will be away. At least you will be invaded by these two unwholesome mental states, ahirika and ottappa. Lack of moral shame, lack of moral fear. That's why it is said that if you are not mindful, kilesas enter your stream of consciousness. Whereas if you are mindful with energy and precision, meticulously, activating your mindfulness, sati, then kilesas will not enter your stream of consciousness because your mind is protected. That is the property of sati, areka, or avarana. It is preventing the kilesas from entering your stream of consciousness. And that leads to koti, security. Then you will have freedom, vimukti, which will lead to peace, santi, or at least on a part-time basis. That's why it is said in the maxim, by being mindful, you are free of kilesas. Because your mindfulness is arising and kilesas have been prevented from entering, so that there is security and there is freedom and peace, momentary peace. So as you are practicing mindfulness, your noting mind is concurrent with the object. Every time your noting mind is concurrent with the object, you'll be cultivating knowledge. Then your mind will become pure, free of impurities, free of moha, delusion, lack of clarity, free of lack of clarity, or your mind will be clear because your mind is free of impurities, free of moha, delusion. And your mind will be free of ahirika, anottappa, two unwholesome mental states, lack of moral shame and moral fear. Since your mind falls calm and collected on an object noted, there will be no uddhacca, restlessness. And every time you are mindful, kilesas will not enter, and there will be only kusala, wholesomeness. This is not ordinary wholesomeness. This is real blameless, high-level wholesomeness. And if you practice continuously, respectfully, carefully, meticulously, without stopping, continuously, without any laxity, then you will be said to be heedful, apamara. Kusalana dhammana bhavanaya olina uddita. Anolina uddita. Napai siva. Tetana kudu tiyari. Puasi yema. Puanya yema. Olina uddita. Tuksukto sishi. Tuksukto pichi. Tuksukto pichi de sara gulu tetana kudu tiyari puareka. Swamatu tuksukte thobo. Swari kungkabiro pimane thobo.
ရှင်မမီဆိုလို့ရှိရင်လူတွေဟာရည်သာခိုးတာပဲတနည်းအားဖြင့်ကြောင်ကတ်တာပဲရည်သာခိုးတယ်ကြောင်ကတ်တယ်ဆိုတာပေါ့လေဒီအလုံးနဲ့ရင်ဆိုင်ရပါလဲပဲတတိတပြီးတော့မရှိဘူးရှင်တရားတာတနေ့တနေ့နေတာဟုတ်ရှင်းရဆောင်လိုက်နိုင်ပေါင်းအများကြီးပဲအားရနာရတယ်မရှိဘူးပြင်မလိုက်တာဆိုပြီးတော့ပေါ့လေအဲ့ဒါလို့ဆိုတော့တုတ်ဆုပ်တဲ့သွားမထုတ်တုတ်ဆုပ်တဲ့သဘောဖြစ်ပြီးတော့သွားရီကုန်ခါပြီးတော့ပြင်မတဲ့အနေထားရှိတာပဲအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရည်သာခိုးတော့တည်ကြနေတာပဲအဲ့လိုရည်သာခိုးပြီးတော့နေလို့ရှိရင်ပမာဒပဲရည်သာမခိုးဘူးဆိုလို့ရှိရင်အပမာဒတဲ့အဲ့ဒါတော့နှစ်ဖက်ကကြားပါပဲလက်တွေ့နဲ့ရှင်းပြတော့ဟောဒီနေ့တော့ဒါပဲတော့ကြအောင်ဆိုAs is given in this expression, when you're practicing high-level discipline of wholesome deeds, such as the practice of Satipatthana, you tend to shrink, recoil, just as when you're sprinkling salt on the earthworm, it shrinks. You don't want to exert your energy, instead you become wearied and exhausted. Then you'll be laid back, and you don't want to do, you'll be easygoing. There will be not enough courage to confront this practice, wholesome practice, or to undertake this wholesome practice. Saying to yourself, complaining to yourself, oh, there's too much of this practice, so many hours a day, there's a wake-up call at 3 o'clock in the morning, and there's a bell ringing and all reminding and pulling you out from the kutis. So this is quite wearisome, and there's no freedom at all. In this way, you tend to shrink, you tend to recoil, you can tend to become exhausted and wearied. Then you'll be laid back because you're complaining to yourself. This amounts to heedlessness, pamada, and if you're not of that type, you are apamada, heedful. This will be discussed tomorrow.